tuk chua nuam ule va in nun kong roi tua tan pathian thu Bible chiar lam chia su ti kan ngai thla ho le dona he thu hi lalpanin kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia sam number som le pani chang rup thu hi lo ngai thla ila lalpa thu te hi thu thiang hlim takani tangka le chunga ro tuina meya fi a voi sari ti thiang hlim to nu ang hi ani lalpana thu mal som ro se amen. Trevor chuan, if you neglect the Bible, you will always be tossed around by the changing winds of culture alotia. Chuwang chuan, stay rooted in the eternal truth of God's word atiani. Adikavahan tite lul em. Mizotong chuan, Bible share ihlap che chuan iche vela culture in thak dang lam hileng vel hian abe boma atheu leu kol tir vel mai mayang che ti nani culture hi athang thina achereng ani ngai ring lova khavel in herdang lam zela mason na awangin adang lam thin mizote po in kan culture manami kha chom to lo tam tak kan neya khavel mason zel na hianin culture po hi achering thina ni kan culture hian kan fashion te kan nun phung te kan work culture kan nani phung te hi tin kan food culture te po hi ania adang lam na sa ema tun ma chuan kan culture kan fashion chu siap suak te engamo puan chi rang rang kan ni chun ang te kha ani mayami pa te po in puan an vengan saman ziala tiang chuanin kan khosa thina kan nun phung po amul mang ema intinin zubel kan nei deuh fura kan na tho phunga po jingkar te chu hanlen khothon le nilum aina na te kan manga choi khama na kan thoka tlaya kan ho nga zan lam chu thalai te chuanin nularim nan hunan manga na tho hun chu chhun enga ani thin tulaya chuan jingkara chawa na thok thin te sanchin bu sem chi te le bong nu te sem chi te le na rang rang thok jingkara ba ka thok lem lo te mutia kan ti te po an oma chuna thok chin oma tlai kara thok chin oma mi mut re to nuwa zan lama na thok chi company rang ranga te le chanchin bu bot sei tu te lam te po an nia tiang chuan kan work culture te po hi adang lam na sa em to kan food culture kan ei phung te po adang lam na sa em to ani tun ma ei tur ang theya thei hai te thei ta te kolbara te ser te per thei te thei ria kan ti te le khatiang chi rang rang kha ani tunlaya chuan thei changkang jok apple te grape te pomegranate kan ti te thei hrisel le thazok rang rang alo tam to tin chutiangin ei phung dang in no purnan te po tun ma chuan kolbara ro le thuk phum te bong sarep meya thuk phuma tu bowa kanan chut nem le po dar le bolang chi te kha ani maya tiang chuanin ei phunga tam lem lo vaimim huna vaimim fangma huna fangma ani maya tunlai ro chuanin kan food culture adang lam ta mun tam taka chuan no pangten cho rice kan ti po hian ei thapi meu to lova noodles ti te hi korean ho cho thai ho cho kan ti te hi an ngai na ve ta viau mai kan mil chia lo te po in langma sela kan food culture danga tiang chuanin dora luti la leisen lo ei phung rang rang alo tam ta ni heng zong hi culture in soidang lam thin chu ni chuwang chuanin kan culture hian fashion te nun phunga te work culture food culture rang ranga na sataka soidang lama to ka kan in nei polin culture rang rang in pol sop kara kan chenga multicultural environment nuaya kan chenga
heti mek lai hian kan film khurangai ani engkunga nge kan film khurang mason na le changka na te thiam ne le fin na ngor lo watha chuwangin Trevor achuan culture in soi dang lam hianin min thlei in ti sa takin min thlei kwal vel theitlat maya chuwang chuan stay rooted in the eternal truth of God's word pathian thu lu chatuan thu taka zung ka in omring ro patiani avan poimo em tui nung lui Iso Krista inun ilan pumlum to a ama zung ikai to chuan tharau thianglim tran puina a phun ini na Krista a omring la Krista a hian nget takin zung ka yang che khovel in herdang lam zela hian inun in nga na so son lavin pathian thu taka chuan in nat la cheerful la ngai tu zui la thla thlam su heng hi kan sui chan chu ama pathian thu vekin lalpa thu pek te chu thianglim takani a tangka le chunga ro tuina meya fia voisari ti thianglim to hnuang hiani ati wangani juda te chuan silver te gold te tangka ruwa rang te meya an chuang tuya voisari an thlit fim to hnuwa chuan thianglim em to a pure takani rangkachak lang tha silver lang tha tak ani to thina chutiang ang chuan pathian thu hi te khina pathian thu hi pathian thok khuma ziak chunglam tan puina a hetia lo chuak he ni wangin pathian thu hi chutiang anga fia na pal tlang to nuwa fim tak le thianglim tak danglam ngai lo chatu na omring to tur thil thar lang ani to a chuwang chuan engamo khovel mason na thlir le chiar te hi chu ai chuan Bible chir hi kan tan hian apuimo ani kan nun na kanin nga na tak kan rin na lai puin nga na ni wangin Bible chir thla thlam su ti chuan idangai lawang pathian thu takin inun hruai zel ro se lalpana thu kan zatan mal som ro se amen itung tayang lalpa chung nung bermin mangai tu tukina hian devotion toy te kan lo mang ho le ta Bible share thla thlap su ti in kan nun kong hruai tu ta na ithu kan lo zir ho le ta ni khongai takin he thu tak mang hian min polin kan nun min hruai la lalpa fu in nang man minum pui min hruai leng che ikuta kaning kol tira nang ma nga isak zel the turin min tran puyang che min chandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan mal som thep chegro se nile nom le vekule